Èntar ka pangajiân. Dâmma pangajiân. Sapa sè ngèssè? Kè Musleh. Oh, jhâ' YouTube bânnya'. Lah nèng ghun YouTube, ma' ghi' èntar ka orèng. Nèng dinna' mayu ngopi. Karowa ma' ghi' orèng, saporana sètan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, segenap pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Fathullah Zaini, ajunan sè molja Kiai Abdul Azim, tor jhughânan ajunan sè molja Kiai Haji, Kiai Hasan Basri, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, jhughânan yang terhormat Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peresmian Masjid Babur Rayyan, jhughânan sadhâjâ pengurus takmir masjid, pengurus remaja masjid, sadhâjâ hadirin hadirin, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan arè samangkèn bisa akompol è sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan arè mangkèn mapaddhâng kabhunga'an. Asabâb bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon èparèngè sèttong nè'mat malastarè masjid sè asmana Babur Rayyan. Malar moghâ kaulâ ajunan kalabân masjid ka'dinto bisa'a nambâi pangatako' dâ' ajunanèpon Allah, bisa'a semma' dâ' ajunanèpon Allah, bân malar moghâ ibadah sajân istiqamah. Sabâb ponapa, para tarètan, para bapa', para èbhu? Qala ba'dul hukama, sabâgiyân ahli hikmah ka'dinto adhâbu, "Iftikharul abdil mu'min bi rabbihi wa izzuhu bi dinihi." Kabhângghâ'ân èkaandi' orèng sè beriman, kabulâèpon Allah sè beriman, bangga karna bilâ apangèran dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamolja'anna, èangghep molja, èangghep ghâwât, èangghep ghâghâ, bilâ orèngnga ka'dinto sajân semma' ka Allah lèbât aghâma, lèbât Islam. Bhidhâ sareng orèng munafik. Waftikharul munafik Dhinèng sè èkabhângghâ bân orèng monafèk ka'dinto ponapa? Hasabuhu, kalakowanna, jabâtna, nasabbhâ. Engko' rèya jabâtan rèya. Engko' rèya hebat dhâddhi rèya. Nèka orèng monafèk sè malolo ngoca'an nga' panèka. Wa izzuhu bil mal. Bilâ soghi pas ghâwât ghâghâ'ân bân orèng laèn ta' nèng sapa. Pas jaim, jaga image. Mon ta' èsapa kaadâ' pas ta' nyapa'a. Bhender? Bâdâ kan? Bânnya'. Bânnè bâdâ, bânnya'. Tapè sè palèng èkabâji'in sareng Allah, bâdâ orèng mèskèn bâgi sombong. Karo sè palèng èkabâji'in. Mon rèng soghi sombong pajhât la èkabâji'in. Kèng sè palèng jhâ' èkabâji'in, sala ta' andi' bâgi sombong. Wah, napa sè èambuwâghiyâ? Èngghi? Nah, alhamdulillah. Kaulâ ajunan arè samangkèn mapaddhâng. Orèng Lapataman ka'dinto bân sekitar bân dhisa-dhisa laèn di luar dhisa ka'dinto apolong mangkèn. Ternyata yang dibanggakan adalah Tuhannya dan kemuliaan yang dibanggakan adalah agamanya. Buktèna, bâdâ peresmian masjid rammè, lengkap, keramat aghâ' mangkèn. Alhamdulillah. Ka'dinto malar moghâ terrosa karamat. Amin. Terrosa karamat. Berarti kaulâ bân panjhennengngan para rabu, bânnè hiburan sè èbângga'aghin. Napa polè panèka tempatta pajhât la ma'-semma' ka akhèrat. Dhâddhi masjid panèka Babur Rayyan ma'-semma' ka akhèrat, polana dilaonna panèka akhèrat. Èngghi, Bro. Akhèrat. Dhâddhi nèka mangkèn nèka pangajiân dunia akhèrat. Dhâddhi pong-pong kaulâ bân panjhennengngan ghi' ta' ngersèt ka akhèrat. Torè pabânnya' sango. Malar moghâ dhâr salamet, ah. Amin. Kaulâ sanènga' ka sango panèka enga' dhimèn bâdâ orèng acabis ka sapopona Ghustè Kanjeng Nabi sè asmaèpon Abdullah ibni Abbas. Nalèkana acabis dâ' ka Abdullah ibni Abbas, bânnè acabis urusan dhunnya, tapè beliau ka'dinto mènta nasèhat, mènta wasiat kepada Abdullah ibni Abbas. Abdullah ibni Abbas ka'dinto sapopo. Pottrana Abbas, Abbas panèka satarètan sareng Abdullah. Abdullah ka'dinto abana Ghustè Kanjeng Nabi, Abbas ka'dinto abana Abdullah. Berarti Abdullah ibni Abbas sapopo sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sè dhimèn lastarè èdu'aaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Pas alèm talèbât. "Yabna Abbas, ausini." Wahai Ibnu Abbas, beri wasiat saya, kira-kira apa yang bisa saya lakukan untuk sango ka akhèrat. Maka Ibni Abbas pas adhâbu, "Usika bi thalathati asya'." "Usika bi sittati asya'." Saya berwasiat kepadamu enam perkara. Tegghu' ennem rèya bâ'na insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Tapè nèka bânnè namong wasiat ka orèng lakè' panèka, jhughân wasiat ka orèng Lapataman. Amallaghi panèka, mandhâr mampowa. Amin. Sèttong, awwaluha, yaqinul qalbi bil asya'i allati takaffalallahu laka biha. Payakin neng dâlem atèna, pamantep atèna, jhâ' gu-ragu polè atèna terhadap apa-apa saja yang telah dijamin oleh Allah, jhâ' ter-kabâter. Napa? Al-asya'ul lati takaffalallahu lana nèka. Napa? Rejekkè. Kaulâ bân sampèyan nèka ampon la bâdâ rejekkèna bi'-dhibi' sèbâng. Jhâ' ter-kobâter. Ghun karè ngonè'è. Dhâddhi, tadâ' carètana kaulâ bân sampèyan panèka ghi' tadâ' rejekkèna. Ghân lahèr ampon bâdâ. Bâdâ parsadhiyâ'ân. Kèng ta' langkong nyo'on sapora, rejekkè panèka jhâ' pèpè'-copè', karna mangkèn panèka bânnya' macopè'an rejekkè. Karna sè èangghep rejekkè bi' orèng nèko ghun pèssè, salaènna pèssè bânnè rejekkè. Padahal sehat nèka rejekkè, nga' Mahda nè. Oh. Banser nè, manjheng, ta' aghuli sakalè. Ta' aghellâ'. Pajhât la ta' èbâghi aghellâ' nèka. Nga' Mahda panèka para rabu manjheng, masèpa sanèka. Tegap, gerak. Allah. Nèka mon ta' sehat, ambruk nèka ampon. Èngghi para rabu. Arè biyasana ngala' aèng biyasana. Din ghulâ kala è sabâ marèn. Nèka para rabu sehat, sehat nèka larang. Bhender. Dhâng-kadhâng kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem saarè biyasana ollè penghasilan sampè' 1 juta, kadhâng 2 juta mokka' toko, panèng-onèng è dhâlem sèttong arè pas ollè nèng 700.000. San ollè 700.000 pas ètanya'aghi, "Kadâ' remma, bârâmma jârèya satèya rejekkèna bâ'na arè satèya?" "Tao, ta' ollè apa kowa." Padahal la ollè 700. Kaulâ bân panjhennengngan mènabi ingin memahami sesuatu, jangan memahami apa yang terjadi. Pahami siapa zat yang mengatur sesuatu yang terjadi. Conto, jhâ' ghun conto panèka. Kaulâ ghellâ' morok è Sebbu. Bâdâ ulama dhimèn ka'dinto para rabu èkoca'èn orèng. Èkoca'èn sapanèka, "He, orèng sè ta' tao èhlas." "He, orèng sè ta' tao èhlas. He, orèng sè riya' malolo. Ghun terro alem. Bâ'na jârèya ghun terro alem, makè alako ibadah ghun terro alem." Ta' pegghel ternyata. Anapa? Karena memahami ini adalah teguran Allah kepada saya, kèng lèbât orèng rèya. Pas ngoca', "Sakalangkong ampèyan ampon mokka' rahasia kaulâ. Ongghun ghânèka, ongghun nga' ghânèka kaulâ ghun orèng tettep terro alem malolo. Adâ' polè kaulâ terro alem malolo. Sakalangkong ghi' ampèyan maènga' ka kaulâ." Tapi kalau yang tidak dipahami siapa zat yang mengatur semua itu, kèng ghun èpahami ka orèng sè ngoca'è, tampèlèng langsung. Tampèlèng langsung. Mon kaulâ bân panjhennengngan memahami bahwa ngartè'èn nèka sesuatu panèka bahwa ini adalah sesuatu yang terjadi murni kèng karena kalakowanna manossa, ètorkop bân sampèyan. Tapè kèng karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu kèng bahwa ini terjadi atas izin Allah, sèra sè ca'-ngoca'na. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mandhâr rejekkèna lancar kabbhi. Alhamdulillah, mon è kanto napa sè ta' dhâddhiyâ pèssè. Jhâ' nèka nyèyor, Bu. Makè alonca'a dhâri sèttong bhungka ka bhungka laèn, polana ta' ghâgghâr pola. Korang andi' èlmo. Jhâ' ghânèka jhâ' semman. Panjhennengngan usaha bânnya' asokkor. Ghâruwa tamba bâdâ. Nyèyor, wuh, soghi panjhennengngan. Alhamdulillah, soghi. Mandhâr soghiyâ terros. Mandhâr ta' cerrè'a. Dhâr ta' cerrè'a, dhâr lambâ'â. Amin. Sajân soghi, sajân. Sapa ngoca' sajân soghi, sajân cerrè' ro kana'? Sajân soghi, sajân cerrè'. Ghu'-lagghu' mon cerrè' ca'èpon, dhunnyana panèka sareng Allah ka'dinto, ya anu, ètono, èpangghâng. Yauma yuhma 'alaiha. Dhâddhi pangghâng, mas-emmas ghuru, sè sanèka-sanèka. Ghuru èkala' èpondhut bân Allah, pas èpangghâng. San ngalèlè, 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 pas èsadrika'aghin. Oh. Bughi èsadrika'aghi, ka lambung èsadrika'aghi, ka dâi èsadrika'aghi. Pas Allah adhâbu, "Kakan jârèya, ajârèya sèmpen-sèmpen lambâ' ta' toman èpakalowar zakatta." Bhâjâng bân zakat panèka ayat sè ta' toman apèsa. Lakè binè, kembhâr. Bilâ bâdâ aqimus shalah, pastè budina wa atuz zakat. Bhâjâng, zakat, bhâjâng, zakat. Abhâjâng, ta' azakat, berarti kalèro. Azakat malolo kèng ta' abhâjâng sara'an polè. Aqimus shalah itu berarti adalah mempertajam kecerdasan spiritual. Khusus ubudiyah antara kita dengan Allah. Tapè wa atuz zakah itu adalah ibadah sosial. Abâ' panèka malè ta' soghi kadhibi', abâ' panèka malè ta' bhunga kadhibi', tapè kaulâ bân ajunan jhughân berbagi kepada orang lain. Al-muta'addi afdalu minal qasir. Kalakowan ibadah sè manfaatta èrassa'aghi bân orèng laèn nèka lebbi bhâghus katèmbhâng kalakowan ibadah sè manfaatta namong èrassa'aghi bân abâ' dhibi'. Hoso' bhâghus, bhâghus. Kèng hoso' namong èrassa'aghi saabâ', orèng ta' noro' arassaèn. Tapè mon lambâ' para rabu, abâ' jhughân mèlo, orèng laèn jhughân mèlo. Mangkana rata-rata orèng lambâ' panèka husnul khatimah. Nèka polè ka rejekkè sè ghibur, palambâ'. Nèka sè nyombhâng ka masjid, èdu'aaghi dhâr rajâ ghântèna. Dhâri bângowaghina compo' bâdâ è sowarghâ ghu'-lagghu'. Amin. Tèghâl noro' amin makè ta' nyombhâng. Ana jhâ' ghun ngoca' amin, berarti kan sampèyan kan nyombhâng jhughân. Nyombhâng napa? Ya nyombhâng amin. Mandhâr rajâ ghântèna. Sèpa ngoca' amin lè sangghu nyombhâng. Dhâri bângonnaghi compo' bâdâ è sowarghâ. Sip, sip. Alhamdulillah. Kèng mon masjid panèka ta' langkong, nèka dhâlemma Allah. Karena dhâlemma Allah berarti murni tidak ada unsur duniawi, nèka unsur ukhrawi. Mangkana sèra bhâi marèn sè aghâbungnga ka masjid. Bhâghus ka'dinto para rabu, nadhir masjid, imam masjid, bilal masjid, khatib masjid, jhughân marbot masjid, tokang adzan è masjid, sèra bhâi sè apolonga ka masjid, ghulâ matora, siap-siap. Siap napa, Kè Musleh? Ta' nemmo bhendher. Ketua takmir, ta' kèra nemmo bhendher. Bendahara, ta' kèra nemmo bhendher, padahal pèssè nèng sakonè'. Ta' èkakan bân bendahara, kèng ta' kèra nemmo bhendher. Pokokna mon berkaitan bân masjid, sèra bhâi berjuang è masjid, ta' kèra nemmo bhendher. Anapa? Ghânjhârânna rajâ, ta' osa ghân imamma, ta' osa ghân marbotta. Ghân tokang adzan nèng è masjid, kor istiqomah adzan è masjid, ka'dinto ghu'-lagghu' mènabi sobung omor, ta' èseddhing bân tana, ta' èpaancor bân tana dâlem kobhur. Si, acara adzanna kabbhi dhâggi'. Alhamdulillah. Acara adzanna kabbhi. Ya, kèng patao dhiri, bâdâ bâktona adzan dhâggi' pakor la adzan. Sengka sasemma' ka masjid nèka. Nèka makè la mapan nga' nèka. Anè. Makè la èkèr-okèr nga' nèka nèka. Masyaallah, luar biasa arsitek nèka. Anèka para rabu, sengka senter. Palèng monju kemmè. Entar ka jeddhing ka masjid. Mon soro wah ibadah nèng masjid, berrâ'. Anapa ma' berrâ'? Ghânjhârânna rajâ. Dhâddhi sengka talèbât, sengka talèbât. Nèka ghâmpang mon terro rammèya nèka. La umummaghi. So'ona sadhâjâ warga masyarakat Lapataman bagiyan dusun ka'dinto, èso'ona asholat è Masjid Babur Rayyan, bân orèng èberri' 50. Insyaallah, ghi' ta' dhuhur, kol 10 la dâpa'. Bhender, bhender, bhender. Apa ènggi? Waduh. Padahal nèka kennèng kasango nèka, korowa. Nèka nomer 2, dhâbuna Ibnu Abbas, "Engko' matoro' ka bâ'na, wa ada'il fara'idi fi waqtiha." Sènga' solat lèma bâktona, jârèya pateppa' ka lèma bâktona, pateppa' ka bâktona. Sènga'. Nèka mon lebur asholat berjamaah è ka'dinto para rabu, è dâlem kobhur è ka'dissa', salamet. Salamet. Sampè' bâdâ dhâbu, "Man arada an yanjuwa min adzabil qabri fa alaihi an yulazima arba'ata asya'. Sapa orèng sè terro salamet dâri adzâb kobhur, lakonè empa' parkara. Tong, fa muhafadhatis shalawat, ajâgâ solat sè lèma bâkto. Wa qiraatil Qur'an, pabânnya' maca Qur'an. Wa kasratis shadaqah, pabânnya' asadhâka. Wa kasratit tasbih, mabânnya' maca tasbih. Nèka èpasalamet dâri asèksa kobhur. Dhâddhi, empèyan sè asolatan lèma bâkto kanto, tennang, molèya bilâ bhâi. Nèka sè dâlem bânnè Kapolsek, yâ. Mon padâ manossana ghi' kennèng bâk-rembâk, nèka Mungkar Nakir, pas ghi' èobâi bân orèng nyamana, bân Nakiron. Oh, jhân nako'en. Sala sampè' mangkèn pertanyaanna ta' jelas, Ka'. Masa? Torè pon ta' parcajâ. Bi' ghulâ sampèyan tarèng, marèn tarèng, Pak. Masa? Nèkèn ghulâ. Ghulâ ngala' dâri tello sombher. Sombher pertama, talkèn. Sè ca'èpon Gus Baha, ma' bângal soal ujian dibocorkan, wah. Kan ujianna malaèkat, pas soal dibocorkan kadâ'. Sènga' èokom, èko dhâbuna Gus Baha. Terus, mon partanyaan nèng talkèn bâdâ ennem. Yo, "Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa ma dinuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka? Wa man ikhwanuka?" Ennem kan? Sampèyan, bah, ngoca' rèng la pataman. Matè bilâ bhâi ghulâ Kè Musleh, siap. Anapa? Apal. Torè sampèyan dhâddhi malaèkat Mungkar Nakir, ghulâ sè ajâwâbhâ. Nèka rèken imtihanan. Nèka bânnè ujian nèka. Nèka sè ajâwâbhâ ghellâ' non. Nèka sè ajâwâbhâ bânnè colo', tapè sè ajâwâbhâ tèngka. Mon tèngkana ta' bhendher pakè orèng alèm, bâdhi pupu. Lembu jhâ' la-pola. Tapè makè orèngnga ta' alèm, lebur asholat berjamaah nèng masjid, kalakowanna luar biasa. Woh, sèpa' nè. Nèka partanyaan sè nèng talkèn. Partanyaan sè nèng hadis. Nè, ternyata bânnè ennem, tello'. Kèng muatan tello' berrâ'ân bân sè ennem. Sèttong, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Duwâ', "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana bâ'na? Tello', "Wa madza taqul fi hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum?" Pas mapaddhâng bâdâ orèng lakè', "Sapa rèya?" Bânnè Mahda. Panser, dhâggi' kowat mon sampèyan. Nèka bânnè, "Sapa rèya?" Dhâggi' lebbu kobhur èpataowè orèng lakè'. Ghândhâng talèbât, "Sapa rèya?" Kennal bâ'na? Orèng la pataman, bah, ngoca', "Bhunten," nèko, langsung èpokpo. Tapè orèng la pataman sè salamet pas adhâbu, "Innahu Abdullah wa rasuluh," ka'dinto kabulâna Allah, ka'dinto utusanna Allah, ka'dinto Nabi Muhammad. Langsung pa malaèkat adhâbu, "La, la, dhung-tèdhung padâ bân tèdhungnga mantan anyar." Mantan anyar, masa ta' enga' sampèyan? Jhâ' rèng lem-malem nèka pagghun, jhâmma pagghun, kèng sakejjhâ'. Padâ bhâi, ghu'-lagghu' mon tèdhung padâ bân mantan anyar. Ghu'-lagghu' nèka pas temmo èjâgâi dâri kobhurân pas takerjhât. Boh, ma' la rata nèka. Kiamat nèka pon nèko. Ma' sakejjhâ' èko padahal la ollè èbuwân taon. Nèka sè ollè sanapa kè, mon cè' la ta' ètemmo nyamana jhâ' sapa'an. Cè' ghun thok-patthok mon rorok rowa. La ta' ètemmo. Aro. Èntarèn. Jhâ' dinna kobhurân, ghu. Èntarè bân kemmès sampèyan ka kassa. Ngolok salam palèng sakonè'. Sampèyan mon ta' onèng ngolok salam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa inna insyaallah bikum lahiqun." Lanjhâng ghâllu ghânèka. Nèronè Sayyidina Ali, bâdâ. "Ya ahlal kubur." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sènèka. Padâ bân dhângnga pidato, ghuru, bro. Ghânèka, nèng Tanbihul Ghafilin bâdâ. Mangka sampèyan wah jâwâb nga' ghânèka. Wah, ngolok salam. Ghuru bhunga, ta' osa Fatihah. Ghân nga' ghânèka bhâi bhunga. Marèna mon lèbât Fatihah. Ngolok salam. Malè napa? Orèng sè bâdâ dâlem kobhur malè senneng. Èngghi. Bâ'-abâ'ân malè èolokè salam ghi mon matè ghu'-lagghu'. Èngghi. Pon, lanjut. Ghulâ bâdâ sè patoro'a masjid nèka. Ta' langkong nyo'on sapora. Masjid panèka usaha'aghi betul-betul makmur. Makmur itu bukan pembangunan fisik, tapi makmur masjid itu adalah sholat berjamaah dijaga lèma bâkto nèka ka'dinto. Ta' patè possa kèya, ya biyasa mon nyarè nakal rèng sholat berjamaah ta' osa nyarè rèng la pataman, makè Mekka bânnya'. Mon ghun nakal kènè. Ya sanggup abhâjâng jemaah kabbhi makè Mekka ghu. Rèng dhâng-kadhâng ghun tokona ètotop è dâlem kan-kakanan. Mongghu mau dia, ya. Padâ. Rèng nakal nè mènè ghun kanto malolo. Mekka Madinah padâ bâdâ rèng nakal. È Messer padâ bâdâ rèng nakal. Kan Allah aghâbây duwâ', aghâbây sowarghâ bân naraka. Sè naraka ghuru kaangghuy rèng kal-nakal. Sè sowarghâ kaangghuy orèng sè jhâng-bhâjhâng ibadah enga' sampèyan nèka. Kan laèn potongnga sampèyan. Ahli ibadah la, kan. Tèra nèka. Tèra. Idin, nana wah ngoca' amin, sè nèka. Jhâ' wah ngoca', "Adhu, ècapo' bân kèyaè, ècapo' bân kèyaè." Apana sè ècapo'? Ghulâ ta' nyangko, ta' ngoca' ècapo', ècapo'. Sè penting ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Ta' hoso' Kè Musleh, padâ. Ghulâ mangkèn nèka ta' toman hoso'. Sampèyan pas ngoca', "Ghulâ pernah hoso'." Adâ' remma rèng hoso' panèka. Hoso' panèka hadir atè, bhâdhân neng-enneng. Lambâ' bâdâ orèng para rabu èparèksanè sareng Kanjeng Nabi. Èoladhi sareng Kanjeng Nabi, ternyata pas maèn jhânggu'. Kan mon è bârâ' jhânggu' bel-tebbel. Nèng sanèka, mon sampèyan kan napa ca' ghun cangkè metto. Nèka jhânggu' èpasanèka. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau khasya'a qalbu hadza la khasya'at jawarihuhu." Jhâ' sakèng atèna rowa hoso', makè bhâdhânna neng-enneng bânnè pas maèn jhânggu' nga' jârèya, èko. Malarat hoso' nèka, Kè. Apa polè nga' nèka? Mapan kènè, Kè. Tolèsan Arab è adâ' konèng. Apa jhâng? Allahu Akbar. Èbâca ghuru è adâ'. Makè ta' èbâca, mon ta' tao sè maca, palèng pas kertek lem atèna. Sapa sè nolès rèya? Ma' tao. Hah? Pas ngabâs ka sabâk mabâs sakonè', pas bâdâ makmum è adâ'ân, pas bâdâ orèng akaosan, pas bâdâ tolèsan, "Semen Gresik." Ghuru pas ngoca', "Jhâ' èberri' toko dimma rèya." Apa polè? Apa polè imamma para rabu, pas imamma bâ' abit la jârèya polè. Apa kèng ngatammaghi imam? Apa kèng ta' apal ka ayaddhâ imam? Abit. Orèng sè imanna sèpa' pernah bâdâ è masjid, padâ bân jhuko' bâdâ è lem tasè'. Tapè mon imanna iman orèng monafèk, ghâruwa bâdâ è lem masjid, ghâruwa ta' kalowar bânnè kèng pernah, kèng ta' nemmo paburuwân. Persis mano' è dâlem korong. Coba korongnga ghâruwa pas potel sèttong, buru langsung. Padâ bân orèng ta' toman bâdâ neng è adâ'. Ternyata neng è masjid bâkto ka'dinto Jum'atan, paètikanè bân kèyaè. "Ya, ya, ya, kosong, èko, kosong, èko." Ghuru neng è adâ' kèng polana èolok kèyaè, ètikanè bân kèyaè. Ghuru ngètèk lem atèna, "Adhu, ta' bisa molè kadâ', dhi." Mangkana mon bâdâ orèng, ghulâ ta' jellassaghi sè ennem ghi' buru. Bânnya' ghâllu. Polana dhân ghulâ ghi' bâdâ acara maghrib. Perjalanan ka kanto ternyata abit, ayo. Ternyata dâpa' pon kèyaè kosor pon di Mekkasân ka kento. Jhâ' 80 langkong nèka. Èngghi, dhika la pataman nèka, ghi' buru nyongngo' ghulâ. Oh, jhâu rè can ghulâ. Padâ bân ka Sorbhâjâ kodhân arè. Mon ghun Suramadu, kala jhâuna bân kanto bân. Mon dâri compo', jhâu. Ètèngghu bân ghulâ neng Google Map. Wuh, jhâu. Alhamdulillah. Ghulâ pas sala nyabâ' tangghâl, bâdâ pangajiân marèna bâdâ maghrib. Aku ngabbher bârâmma marèna. Du'aaghi pola mè' sambi thok-sothok bân malaèkat marèna. Sè pola mè' bâdâ sè andi' duwâ' anu. Otabâ andi' sepèdana Sifa ngènjhâma ghulâ. Sè, "Jangan panggil aku anak-anak." Paman, jadi pangabbher. Kèng ghu'-lagghu' pangajiân, insyaallah penceramahna ta' terlalu dekat numpak mobil pon, helikopter. Insyaallah aku lagghu'. Mangkèn mobil apa pas èpalènglèngngaghi, Bro? Dâ' emma' engko' rè can ghulâ èpalènglèng dosa. Mangkèn loros dinna', ya. Jhâ' adhârâ' ta' rèng la dâpa' masjid, ya. Jhâ' èpatoron dinna', arapa ko' padâna. Pas èpalènglèng. Èberri'na apa engko' ma' ghi' èpalènglèng, can ghulâ. Ternyata pas ghun orè bugân sèttong rè ghi' ta' èyènom, apa. Sè alènglèng, alènglèng. Kasta ghulâ lènglèng. Jhâ' sakèng kanto rè. Srèt, dâpa' ghulâ. Mon lagghu' ngangghuy helikopter nyaman. Bâdâ mon sè ngangghuy helikopter, bâdâ ampon ngangghuy jet pribadi ghi' buru. Sèra? Habib Umar. Dhâddhi makè banser bân polisi lagghu' ngembâ' kiyaè. Kiyaè rabu, bânnè loros nèka. Kiyaè rabu. Kiyaè rabu dâ' iyâ, dâ. Tao ghi' odi' dâ' iyâ, dâ. Sesuatu yang tidak terjadi saat ini pasti akan terjadi 30, 40 tahun yang akan datang. Bener? Mending ghi' tenang. Ta' kèra anu, bhunten, ta' kèra burung. Ton, ghulâ mantora. Masjid panèka, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sè bâdâ nèng è ka'dinto. Ka'dinto ternyata, para tarètan, adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumi Allah kaangghuy manossa ka'dinto ngolak hidayah. Karena pasar itu ada dua, ada pasar dunia, ada pasar akhirat. Pasar dunia adalah pasar sè bâdâ è Pasar Dungkè', bâdâ è ka'dinto. Ghâruwa nyamana pasar dunia. Kaulâ mangkèn nèka berada di pasar akhirat. Kaulâ èmot lambâ' bâdâ carèta orèng mu'allaf ghi' bhuru maso' Islam. Karena ghi' bhuru maso' Islam, keluarga besarnya ka'dinto demo aboikot orèng panèka dhunnyana ta' ollè sambi. Ta' langkong, bâ'ân jhâ' sampè' kalowar dâri dinna' nyambi pèssè, karna pèssè rèya lako bâ'ân ghi' aghâma sè partama. Satèya, karna bâ'ân Islam, nyarè dhibi'. Akhirnya miskin. Beberapa hari dia tidak dapat makan. Entar ka pasar ghi' tadâ' rèng kennal, tadâ' rèng malako. Entar ka kebbhun tadâ' rèng malako. Di-budina sè binè' pas ngoca' ka sè lakè', "Nèka mon terros enga' nèka, Ka', ghulâ cora' ta' sabbhâr sampè' mangkèn ghulâ la ngètèk la lapar nèka. Ghulâ cora' apinda'a polè aghâma ghulâ." Di-budina sè lakè' pas ngoca', "Tangghung ko', ko' mon satèya arè satèya ko' pas ta' bisa nyambi pèssè kaangghuy kakan bân, yâ torè bân makè pinda'a." Pas nempowaghi ka Allah. Ètemowaghi kadhi ponapa? Pas entar ka masjid, Pak. Pas entar ka masjid, la pas abhâjâng, la pas ca'-bâca'an, pas mator ka Allah sambi nempowaghi. Ca'èpon aghâma sè palèng èmoljâ'aghi sareng ajunan sè palèng èkaridhoi panèka Islam. Abdhina la ngallè mangkèn, ya Allah, kèng ta' nemmo sè èkakan. Ca'èpon ajunan panèka Pangèran Maha Kuasa atas segalanya, ta' langkong pamangghiyaghi. Pokona abdhina mon ta' ghâlâ'â bâdâ pèssè, ta' kalowar dâri masjid. Nyaman sampèyan mon rajâ otang? Ternyata, bapa' nèka parappa'na nangès bâdâ è dâlem masjid, sè binè' è compo'na ka'dinto ampon bâdâ rèng noktok labâng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sèrè ènggi?" "Dân kaulâ pakonan dâri jârâghâna lakèna sampèyan sè alako." "Alako napa?" "Tèghâl ta' osa onèng, nèka bâjârna èko." Pas èbâjâr kalabân obâng bânnya'. Yâ, pas lè-mellè sè binè' jhâ' la lapar, yâ. Pas ngoca', "Èsadhiyâ'aghi bi' engko' massakan sè palèng nyaman ka tang lakè sè alako." Dhu, sakalangkong, sakalangkong. Padahal lakèna ta' alako napa bâdâ è masjid. Singkat cerita, singkat cerita. Molè, pas nyarè kantong, kantongnga bherrâs. Pas ibu, "Beddhi, beddhi, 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 beddhi." Èmaso'aghi beddhi ka dâlem kantong. Èpèkol, pas ngoca', "Engko' la tandhâ apa polè, engko' kodhu lècèk, kodhu ta' jujur ka tang binè." Marèn mon ètanya'aghi, "Napa èssèna kantong ghânèka, Mas?" "Bherrâs, ko' la ngabâlâ'â bherrâs." Dâpa' ka romana ngolok salam, tarèng bâuna massakan, nè. Bâuna massa'an. Pas sè lakè' pas ngoca' sanèka, "Adhu, Ngèco' è dimma tang binè rèya? Ma' temmo la messa'. Sènga' mè' ajhuwâl bhâdhân tang binè rèya. Istilana ghâruwa, nèng. Sè jhâ' pon ghulâ mon apidato ghâruwa. Sè lakè' alako, sè binè alakè. Kan sanèka ghâruwa. Dhu, sènga' mè' ajhuwâl bhâdhân tang binè. Temmo binèna kalowar, pas mèsem. "Wuh, alhamdulillah, panjhennengngan ampon rabu." "Iyâ." Kèng neng-neng ghi', dek, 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 neng lem atèna terro atanya ongghu. "Napa sè èsambi panjhennengngan?" "Bherrâs." Padahal beddhi. "Bherrâs." Ètèngghâl sabâ'-sabâ', torè dhâ'âr, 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 iku, dhâ'âr, dhâ'âr. Adhâ'âr ngala' sè nyaman. Ghu' rèng la lapar sampèyan la pangoca'. Sakalangkong ghi, Ka', sampèyan ampon alako, nèka bhâjârân dhâri jhârâghân sampèyan, takerjhât lem atèna. Alako apa engko'? Jhâ' engko' ghun nyala'aghi Allah, neng lem nempowaghi ka Allah ka masjid. Terros, ollè apa, mon? Ollè pèssè, Ka', nèka, Ka', pèssèna, Ka'. Bânnya' ghi, Ka'. Nèka makè ta' dhâ'âr sabulân. Wuh, ta' kèra korang. Torè pas sambi kabâdâ polè. Takerjhât, nè. Alhamdulillah, ya Allah. Sakalangkong, ya Allah. Sanèka. Tèngghâl, Ka', bherrâssa bi' ghulâ ètotta'è, kowa. Ngètèk, nèng, ngaghâ ngabâlâ, la ètotta' bân sè binè'. Ètotta' ka bâlem bâddhâna bherrâs. Ternyata dhâddhi bherrâs ongghu. Dhâddhi lagghu' empèyan marèn sobbhu. Nyarè kantong. Bâddhâi beddhi. Bâghi ka sè binè', ya' bherrâs lè', kowa. Pas soro totta', insyaallah. Atana' beddhi empèyan ghi. Nèka ghulâ matora, bâdâ orèng kadhâng atanya, "Kok bisa ada cerita-cerita seperti itu?" Maaf, Pak. Bâdâ penelitian, orèng nèka mon la zero, orèng nèka mon la nol, la pasra, la bungkol, la takèpè', la tapèpèt, doruri, nèka kadhâng-kadhâng langsung pertolongan Allah datang. Nèka sè èkoca' zero mind process. Dhâddhi nol ka'dinto dinolkan, otak nèka dinolkan. "Dhu, tèngghâl ampon, ya Allah, terserah ajunan ampon." Sanèka. Sènga' bânnya' lo carèta-carèta orèng entar ka compo' panèka. Bânnya'. Bâdâ orèng Bhângkalan noro' istighasah ka compo'. Bhângkalan, è compo' nè bâdâ istighasah bân malem Jum'at. Nèka para rabu andi' bapa', andi' panyakèt. Panyakèt nèka komplikasi, kèng bâdâ bâli. Nèka para rabu sampè' sapanèka nèng istighasah. Kan biyasana bâdâ parnyo'onan, parnyo'onan, soro parnyo'onan dhibi'. Pangoca' sapanèka, "Ya Allah, abdhina ta' anyo'ona napa polè, abdhina ghi' korang abit bân eppa'. Panyakèt ka'dissa' mon ta' èyèdhinè bân ajunan ta' kèra bâdâ. Panyakèt mon ta' èyèdhinè sareng ajunan ta' kèra entar, ta' kèra bâdâ è dâlem bhâdhânna. Ka'dissa' ta' kèra bârâs mon tadâ' èdhinè ajunan. Poko'na abdhina pasra ka ajunan." Nèka noro' istighasah tello kalè, mungkin dâri bungkolla ana' nèka. Ternyata para rabu, kanker sè bâdâ, sel-selnya ghuru pon matè. Sampè' mangkèn nèka bârâs orèng, ri'-bâri' noro' istighasah ka compo'. Zero mind process. Kèng nya'-kabânnya'an mon nèka èro-tèro, dhâng-kadhâng ta' mendhi. Paham ènggi? Anapa? Karena sè nèro ta' bungkol. Pas padâ bân carètana mosèng rowa, ghi. Mosèng bân keddhâng. Nèng kètab, nalèkana Nabbhi Adam la èomommaghi jhâ' toronna ka bhumè, keddhâng nèka èhlas, "Ko' terro cabisa, ko'," èkowa. "Cabisa ka Nabbhi Adam, ko'," èkowa. Pas ternyata Nabbhi Adam nèka ècabisi keddhâng, lambâ' bisa bânta, lho, kèbân nèka. Kèng mangkèn la ta' bisa. Tèngghâl marèna ècarèta'aghiyâ. Lah nèka, tanya'aghi sareng Nabbhi Adam, "Apa keddhâng ma' entar ka engko'?" "Acabisa," èkowa. "Terro apa bâ'na?" "Sobung," èkowa. "Èdu'aaghiyâ?" "Ampon." "Èngghi, èngghi pon, èngghi pon. Polè man, polè man." San molè keddhâng nèka paharo'om. Mangkana dârâ ghâruwa, dârâna keddhâng ghâruwa kennèng èghâghâbây dhâddhi mènnya' misik asli. Al-miskul asli yusna'u min dami ghazal. Misik sè asli panèka èghâghâbây dâri dârâna keddhâng. Pas tatemmo bân sapopona Mosleh, mosèng. Pas sapopona Mosleh atanya, "Mosleh kaulâ?" "Mènè Mosleh empèyan, pangoca'." "Can sè mosèng, teng dimma bân, Kè'?" èkowa. "Ma' pas mapan dâ' iyâ bâ'na?" "Ko' marè acabis ka Nabbhi Adam, ko' paharo'om." Tang kolè' bâdâ ghunana, tang dârâ, tang tolang bâdâ ghunana kabbhi. Apa? Padâ terro ro'om kèya. Pacabis ka Nabbhi Adam. Laèn la tojjhuna. Ètanya'aghi, "Anu apa bân mosèng?" "Terro ro'om kèya, mon jhâ' ghun kèddhâng malolo." Oh, iyâ, du'aaghi la kassa' ro'om. Iyâ, pas dhâddhi ro'om ongghu. Sè pas dhâddhi mosèng kembhâng, ro. Iyâ, padâ mosèng kembhâng. Makè ro'om, pas ta' lebur kènèng. Adhu, bâdâ din-dhâddhin kana'. Dhâddhi orèng mon ta' ikhlas ta' bisa. Dhâddhi orèng ikhlas nèka ta' nèng tèro. Bâdâ sè nèka, "Engko' sajjhâ ka ghuru karowa ko' sukses," èkowa. Ghuru parappa'na ghuru bungkol ongghu. Dhinèng abâ' ghun terro sukses malolo. Iyâ jhâu. Ma baina sama wa baban somor. Paham, ghi? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Anapa, Kè? Kèbân pas ta' bisa bânta. Onèng ghighir ka Nabbhi Adam, sapè ghi, aghighir. Èpanangghâlâ. Polana ta' dhuli ceppet bhâjâlâna pas èpeccot bân Nabbhi Adam. Dar! Ta' pas atolè. Ma' pas cot-peccotan sampèyan. Nabbhi Adam pas adhâbu, "Mon lambat enga' rèya bhâjâlâna bilâ sè marè engko' alako?" Ta' pas ngoca' sè nyama sapè. Sapè ngoca' sanèka ka Nabbhi Adam. Ajunan dhimèn è bâktona malanggar ka parènta Allah, èpeccot ajunan. Enjâ', abdhina ghi' ta' malanggar, mala èpeccot èko. Pas Nabbhi Adam nè pas atowat, "Ya Allah, ta' langkong, Ghustè. Jhâ' pabisa'aghi na' potona abdhina abhânta bân kèbân malè ta' èghighiri padâ bân abdhina èko." Ya adâ', ma' terros mangkèn ta' bisa. Wuh, mon pas kèng bisa abhânta, pakowa sè èghighiri sapè para rabu. Hah? Jhâ' bâdâ è compo' nèka mellè sapè ollè samènggu bunto'na locot. Kan berarti èjhilid, rowa. Mon pas sapè panèka bisa abhânta, apa kadhi ponapa para rabu? Pas ngoca', "Sapè, mapan," nèko. Pas ternyata sapèna pas ngoca', "Bunto' palsu." Èngghi, bunto' palsu èko. Mangkana, bhunten, alhamdulillah. Mangkèn nèka ta' bisa abhânta bân kèbân, ta' èngghi. Sekali lagi, ghulâ minta tolong. Orèng-orèng sè terro èkacinta'a bân Allah, ayo, amanana Allah sè bâdâ è masjid ka'dinto, ayo, laksana'aghi. Dina, makè sampèyan ta' ngala'a sè palèng afdal, afdaliyah, ta' ponapa, ta' masalah. Afdaliyah bârâmma? Ghi' ta' adzan la dâpa' ka kanto, sambi adântè' adzan, ghuru afdaliyah nyamana. Jelas, ghi? Èngghi. Sampèyan ngala' afdhaliyah, yâ atorè. Kèng ta' langkong. Ta' ngala' afdhaliyah ta' napa. Marè adzan, buru entar. Ndak masalah. Sè penting, jâgâ sholat berjamaahna. Berrâ', kè? Berrâ'. Iyâ, jhâ' hadiyana sowarghâ bânnè kipas angin. Iyâ, berrâ'. Mon kipas angin, modâ, yâ dhâmmang. Perjalanan paling melelahkan bukan perjalanan dari Lapataman ka Sumenep ajhâlân soko, tapi perjalanan paling melelahkan adalah perjalanan orèng Lapataman dari compo' ka masjid, makè 100 meter, ta' dâpa', ngangsor. Bhender? Wahai yang sudah mendekat ke akhirat, wahai saudara-saudara yang sudah mulai mendekat ke akhirat, sebelum ajlurut masuk ke akhirat, ayo jaga masjid nèka. Terutama, ta' langkong. Terutama bagian dât-ngodâtna, ayo molaè. Nèka remaja masjid ka'ènto. Kèng ghulâ mon ollè usul ka binè'an, nèka bapa' nèka mon terro istiqomah sholat berjamaah è masjid, coba sampèyan aghâbây kopi, aghâbây ring-ghuring, khusus sè berangkat ka masjid. Tèmbhâng entar ka warung. Tango entar ka masjid, bhidhâ ollè. Wah, ngènom kopi, kopina wattowa ka'-paka' ro. Srut. Wah, ngakan ring-ghuring. Anget. Dâ' maon ka masjid èko. Arapa, Pak? Kopi, kè, èko. Bom, bom, bom. Yâ, kèng mon kèran ghun ènoma kopina malolo, pas ring-ghuringnga sè patadâ'â, pas ta' asholat berjamaah, ambu ella jhâ' berri'. Soro ngènom kopi romana bhâi. Ghulâ è compo' sanèka, ghi, è compo'. Ghulâ lambâ' ghi' tadâ' santrè mondhuk è compo'. Sholat berjamaah, alhamdulillah, bânnya' kampa. Ghulâ, imam, lakè', pas binè'. Kampa. Alhamdulillah. Terros kampa. Sampè' sè ca'-bâca'an sobbhu ghuru sampè' du-katondhu. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Adâ' rèng entar, dâ'. Èobâ bi' ghulâ, pas bâri' pangomoman. Pangomoman, sè kasokan ngajhiyâ kètab, kètab ta' osa mellè, mellèyaghiyâ. Rè korang bârâmpa, rè. Kètab èmellèyaghiyâ. Èso'ona lèngghina ka compo' bân sobbhu berjamaah. Sala sanèka bi' ghulâ bi' soro bâri' kopi, bâgi soro bâri' ring-ghuring. Wuhu! Langsung jamaah pertama 70. Langsung. Sampèyan tomana makmum, dâ', ka masjid, dâ'. Mahda nondhu'. Berarti ta' towa makmum, rèya. Langsung, Pak, 70. 70. Mangkèn nèka sè amakmum sobbhu è compo' 500. 500. Lakè binè'. Mon ta' parcajâ, sampèyan coba ka compo'. Sobbhu noro' berjamaah è compo'. Èngghi, 500. Bânnya' orèng. Kèng war-kalowarna, bâdâ kopi, bâdâ tè, bâdâ jhâjhân, pon. Èlmo ollè, jhâjhân ollè, kopi ollè. La ghânèka sè èkoca', "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Ollè hasanah malolo. Hasanah è dhunnya, hasanah neng akhèrat. Wuh. Marè sapanèka, solat berjamaah, bânnè, kèng bi' ghulâ èbentuk, ghulâ ngala' dalil neng Bughyatul Mustarsyidin. Dhâddhi makè la tadâ' solat duha nèka berjamaah, bi' ghulâ berjamaah, kèng niyat ngajhârin. Kèng ta' ollè fadilah berjamaah, aponten. Kèng mellè orèng ma' endâ' solat duha. Molè berarti ollè ghânjhârân haji, umroh, samporna, samporna, samporna. Yih, bhender haji. Kèng jhâ' sajârâin, ajâriyâ ghun haji masjid. Bânnè haji Mekka. Dâgghi' pas èciom, Pak, Allahumma shalli ala Muhammad. Saè, Ji, kok. Marè ngabbher, Ji, marè, kok. Ghânèka mara rabu ollè ghânjhârân haji, umroh samporna, samporna, samporna. Dhâddhi para rabu nyarèyaghi cara. Pengurus takmir masjid nyarèyaghi cara, kadhi ponapa? Na'-kana' dhân-ngodâdhân tarè'. Sè solat berjamaah. Di-budina makè sè towa noro' kèya, pas. Terros noro', pas palebur. Ghulâ mon pangajiân enga' nèka ta' kobâtèr bânnya' orèng. Kèng bân arèna. Bhender? Bân arèna. Ah? Oh, bhender kana, oh. Ghulâ ghi' buru padahal ghun, ghulâ terros terrang ghi, ghulâ nèka ghun mancèng embiyan ghulâ. Ternyata padâ kèya bân nèng è compo' panèka, rang-rang. Hah? Dhâddhi rang-rang. Alhamdulillah. Enjân mon bâdâ sop kosong dhuli sè ènè kowa. Anapa? Tako' bâdâ sètan. Jhâ' rèng cè' kosong. Kosong. Dhâddhi berarti tadâ' sakalè, berarti bânnya' sè nga-ngènga ini. Pokok paloros, sop iku. Paloros bân sapa jhâ' dâ' kancana? Mandhâr, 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 anu, mandhâr makmur masjid nèka. Amin. Norè dhân ghulâ. Hadhihid dar. Bâ mayu bâca cengngeng. Hadhihid dar. Darullah. Wa fiha ibadullah. Ammirha ya Rabb bijahika ya Rasulullah. Oke. Bâca ini kan, jân. Nyo'on ijazah ka Ki Fathullah Zaini. Rèng santrèna Abuya nèka. Nyo'on ijazah. Ca'èpon mon bâdâ mosolla bân masjid mon ta' makmor soro maca'aghi ghânèka. Ngghi. Sampai. Ija, jhâ' mènta monon. Nah. Pasèpa mon mènta. Dhâddhi bâcaè nganè. Madrasah ta' makmor bâcaè nèka. Masjid ta' makmor bâcaè nèka. Nah, SCN nèka. Makmur masjid nèka bânnè ghun solat malolo. Bânnè ghun solat malolo. Sala sèttongnga, "Wa ta'liman lil muta'allimin." Dhâbuna ulama, ngajhârin orèng-orèng sè ajhâr. Dhâddhi Qur'an ajhârin nèng kanto. Mon parlo, mon dhimèn, strategi perang itu dibahas di masjid. Dibahas di masjid. Bagaimana perkembangan Islam ke depan itu dibahas di masjid. Kalau dulu. Jadi, bukan serta-merta pèra' ghun asolat neng masjid malolo. Tapi berbicara tentang perkembangan Islam ke depan juga harus dibahas di masjid. Sè kaènto. Kèng jhâ' abhântaan dhâghângan neng masjid. Mon abhânta dhâghângan neng masjid, èpakon adu'a sareng Kanjeng Nabi. Kadhimma, "La arbahallahu tijaratahu." Dhâr ta' hasèlla dhâghângan. Kor jhâ' nyèng-ranyèng lè ta' ètempo bân orèng. Dhâr ta' hasèlla dhâghângan. Jhâ' pengumuman neng è masjid bhârâng èlang. Sè mangghi'in embi'. Bâ' ngangghuy speaker masjid. Karowa mon ngèdhing bâdâ embi' è pengumuman, bâdâ embi' èlang, pas pengumuman è masjid, ghuru soro du'aaghi, dhâr ta' abâliyâ. Dhâr ta' ètemmowa. Kenapa? Karena urusan dunia jangan dibicarakan di masjid. Masjid itu adalah urusan akhirat. Pon. Terakhir. Lè bârâmpa nè? Lè 50. Ya, pon. Abdhina kèng jhâ' sakèng ta' andi' onjhângan polè maghrib. Insyaallah pembek abit. Jhâ' apa bâdâ onjhângan. Èngghi. Hah? Ijâ lè 50 mennit, kè. Tambâi 10, ta' la sajjhâm. Jhâ' ta' cocok modho nèka, pon. Bâri' èngghi jhâ' ghi' ta' sobbhu. Pon. Polè napa? "La tuwafiqi syaitan, fa innahu hasidun lil khalqi." Jhâ' bur-lebur kaulâ bân sampèyan cok-nyocokaghin aca-kanca bân sètan, karna sètan nèka molaè lambâ' lakona dengghi ka mahlok, dengghi ka manossa, nyarè kanca malolo kaangghuy maso' naraka. Sènga' sètan ngènè, nga'. Dâ'remma sètan nèka? Sètan nèka mamèngo mon kalakowan bhâghus. Conto, entara ka pangajiân. Dâ'emma pangajiân? Sapa sè ngèssè? Kè Musleh. Oh, jhâ' YouTube bânnya'. Lah, neng YouTube, ma' ghi' entar ka orèng. Neng dinna' mayu ngopi. Karowa ma' ghi' orèng, saporana sètan. Yasuddu anil haq. Dhâddhi, mamèngo dâri kebenaran. Asolat tok, Mam. Dâ'emma, abhâjângnga ka masjid. Apa ma' dâlla abhâjâng ka masjid, jhâ' ma' ghi' romasa? Sètan. Sètan ghi' di-odi. Bhender. Dhâddhi alakowa bhâghus para rabu, ka'dinto para rabu, èpaburung bân ghânèka. Sènga' tako' ghu'-lagghu' dhâddhi din-dhâddin. Tako' ambrawa, padâlla pa'-dâpa' ka man-kamman. Tapè mènabi bâdâ orèng sala la abâ'na ka'dinto para rabu, la ta' bisa alako bhâghus dhibi', pas ghi' adukung ka kalakowan bhâghus, masya Allah, luar biasa. Kadhi panjhennengngan mangkèn abângona masjid dhibi' la ta' bisa, tapè mangkèn bâdâ peresmian masjid enga' mangkèn panèka terus ikut serta menyukseskan sampèyan neng tempat ka'dinto. Nèka adalah sesuatu yang luar biasa. Mangkana mon bâdâ acara enga' nèka sombhângan bâdâ empa', nomer tong, nyombhâng obâng, bagus. Nyombhâng obâng, bagus. Nomer duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Bagus. Nomer tello', nyombhâng bhânta, abhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Bagus, bagus. Anapa? Ghânèka nyaman pak-ngompaghin. Mayu, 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 pakompak, pakompak. Sombhâng, sombhâng. Nèser kèyaè, sombhâng. Kèng jârèya ta' nyombhâng. Sanè tanya'aghi, "Lho, ma' ta' nyombhâng sampèyan?" "Wo, ghulâ nèka motivator." "Napa motivator?" "Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, paghi' nyothoka malolo." "Bagus, bagus. Ghânèka nyaman pak-ngompaghin. Kodhu bâdâ orèng nga' ghânèka. Kodhu bâdâ." Sombhângan nomer empa', ambuin. Mon bâdâ nga' nèka, ambuin. Napa? Nyombhâng manglo. Manglo malolo. Pangajiân è bâjâna bânnè dâ' iyâ. Arè kodhu dâ' iyâ. Panggung ro jhâ' sabâ' dhissa. Pas rèya bâdâ iyâ. Èsson ro jhâ' nyèwa karowa. Nyèwa ka rèya bhâi. Terros nèka. Ghânèka ta' tao nyombhâng ghun manglo malolo. Padâ bân sanèka ghâruwa. Arowa pidato rowa ghun bânnè dâ' iyâ. Kodhu dâ' iyâ. Coba soro apidato dhibi'. To nyelatho. Arowa ma' sambutan lo ma' dâ' iyâ, bâjâna kodhu dâ' iyâ sanèka. Ghuru ampon, ampon jhâ' sanèka. Mon ghun manglowa orèng adâ' bhândhâna, bhender? Èngghi, adâ' modalla. Modal napa, Ghuru? Modal jhilâ. Masjid nèka para rabu nèka. Ma' èbâdâi rè. Ma' sampè' pamapan ngarè. Bâjâna masjid dâ' nèka. Kènè coba soro nyoba. Biyasana sè manglo kadâ' mon la dhâddhi pas nèng adâ'. Kaulâ onèng abângon è compo'. Manglo, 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 di-budi pas manglo masalah ècèt. Nèka ècèt korang anu, Kèyaè, korang anu. Pas sanèka kaulâ, "Yâ torèn ghântè, pas dhâggi' obâ ècèt, ta." Nyorot, Pak. Nèka pon bâdâ manglo, masjid nèka pas sanèka. Yâ torè bongkar polè, kadhibi', Pak. Pangoca', "Saporana, saporana kaulâ bhunten, bhunten ta' sanèka kaulâ bhunten, sapora." Berrâ', kè, berrâ'. Mangkana ngèrèng, pajhât èhlassa. Insyaallah mon èhlas sadhâjâna, nèka ta' patè dhing-ngèdhingngaghi bhânten orèng. Betul? Ridhon nas ghayatun la tudrak. Wa man talaba ridhon nas fahuwa ahmaq. Ridhona orèng, cocok ka orèng, nyarè cocok ka orèng, padâ bân orèng ghâ'-ongghâ'ân ka attas ghunong ta' ghellem marè. Ghunongnga jhântèghi, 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 jhântèghi. "Wa man talaba ridhan nas fahuwa ahmaq." Sapa orèng sè nyarè cocok ka orèng, berarti jârèya budhuna orèng. Tèngghâl nyarè cocok ka Allah bhâi. Jhâ' dhâng-pandhâng ka ponapa. Ca'èpon Habib Umar, sè rabu mangkèn ghâruwa. Napa? Mon bâdâ orèng abhânta sampèyan, pas ternyata bhânta nèka jhubâ', pas sampèyan sampè' terkotori otaknya. Apa kata beliau? "Jhâ' èdingngaghi, palingkan mukamu, palingkan telingamu. Silahkan palingkan, menujulah kepada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad lebih indah daripada kata-kata mereka." Dinah mèkkèr Nabi Muhammad bhâi, jhâ' mèkkèrè bhânta orèng. Waduh, cocok ka nèka, ta' cocok ka nèka, cocok ka nèka, ta' cocok ka nèka. Sè saè dâ' remma, bilâ la ta' sala ka Allah, la ta' sala ka Nabi Muhammad, berangkat. Bismillah, la jhâ' dhing-ngèdingngaghi. Karena napa? Karena ka'dinto taruhannya adalah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ulama hikmah, orèng kita matè, matèya kadhibi'. Sè ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir, kadhibi'. Mon padâ kadhibi', duma padâ paghi' kèr-mèkkèrra bhânta orèng, jhâ' padâ kadhibi'. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah, abâ sajhâm la, Kè. Pas ghulâ bilâ sè dâpa'a ka roma. Tenang, dinah ghu'-lagghu' polè. "Zur ghibban tazdad hubban." Bertemulah jarang-jarang, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Iya. Mandhâ aku lubuk tako' nokol ghulâ. Sè ka'dinto pamator, kami MC. Langsung du'a. Langsung, langsung. Buka tuh. Nèka kala marèn ghi pamolè marèn nèka. Bâgi ka binèna lajân raddhin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi nuri wajhillahil 'azim alladzi mala'a arkana 'arsyillahil 'azim wa qamat bihi 'awalimullahil 'azim an tusalli 'ala maulana Muhammadin dzil qadril 'azim wa 'ala ali nabiyillahil 'azim bi qadri 'azamati dzatillahil 'azim ta'ziman li haqqika fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma fi ilmillahil 'azim, sholatan daimatan bidawamillahil 'azim, ta'ziman li haqqika ya maulana, ya Muhammad, ya dzal khuluqil 'azim, wa sallim 'alaihi wa 'ala alihi mithla dzalik, wajma' bainana wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafsi dhahiran wa batina, yaqdhatan wa manama, waj'alhu ya Rabbi ruhan li dzatina min jami'il wujuh fid dunya qablal akhirati ya 'azim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak. القيامة تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا أحد من خلقك طرفة عين، ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.